Ta khai tongsa. Phone khaya koi chai tongo. Thaisung da. Sab tongsa. Sab tongnai chaya rok thwnglai tong ta hino. Oh. Hwnkhe bo gosiya hwnkhe nwng bai. Non magana khani ang bo onek kisu facility ribana. To bo gosiya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to, ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi abo. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng le bahai khe wngjakna bo chini buphani soman. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song khe nukha bwrwi. Bwsa masa buma rok kaijak tubu tei 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor siko. Boi o dabra kwchak Uttom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khna de. Oi, abo to bui wng hwnwi ba, bui giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khna de. Tei wng wngna bo. Bui bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kono mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama ogya phano ta. Nono ongkorok ang manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaiya ta. Nwng wansuk nai di de kisa nahala Khowai rogo chwng chebri rogo thana hinwi phano. Chapsa Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei and bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, wngkha basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngkha ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Ati khe pa ma thanai ta waisa wuisu. Kagoj rok khainani, mwtwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da. Nini bagwi ang upokar no khai rwano, nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagoj rok ang jotono khai pai baikha, ui sebe phaiphi khai baikha. Rang puisa rok. Thangwi. Nwng rang puisa rok bo nono riwano, aswk obab khe toniya. Thangwi. Rang puisa rok riwano. Kuchiya jat khe phiya abo kisa pha romaya jat. Abo khe buyo, ang bwsajwk nang manwi tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khailaiya ta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mang se. Phone bai mang kok salaiya ta. Tei wansuk nai di ta. Ang bono khe bisi chajak yang tong tei. Kisa chajak yang khe. Do, mama. Abo khai. Nwng kisa wansuk nai di ta akon. O pijak ya nongjak tong di ang khe. Akon kisa wansuk nai ne ba nwng. Bono khe bisi chajak yang tongo ang. Kasari buino khub mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai hinwi se nono ang sana himang himang sarak ya. Tini khe to sai sika. Nini bagwi ang bo tongo. O school ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangmani kagoj khaiwi. Bo khai ang bo SHG committee o phudi bo twi pakogwi sengkhe nang ayeso bo thanai chini dolo bo swngnai. Ani bagwi thok ang chari tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kam khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khwnadi. Ang meeting khai phano abo ang uthapan rok bisi khas khaiya. Abo. Ani ichha se bole. Bo joto sini tongo. Ang saiman tongo, bo bangma nuk tongo, ang koita o school thangwi koita o aswk tongo. Ani chaya. Bo hwnkhe ang somoyo waisa wuisu dui tin din thumbui phung chayo. Abono bui to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Bui joto saimaya bole. Abo ani dos ya, ang IAS office no bo swngnani bol ang abo abo ani dos ya bo je. Ang ani time to time thangwi phainai. No IAS office goti o aswk tongo, ang tam khai tong, ang thangya tong khalai tong, nwng no nukgo. Ekdom mo nirob khai tongdi, kemno ta sadi phiya. Aswk no kok. Abo tei bono ta sasidi. Nwng bai choli sinai. Do. Aka ang tuku gana tongai mama.